On va aller voir ici un point très intéressant de la documentation dans la partie en profondeur de Laravel, ce qu'on appelle les helpers. Laravel propose un ensemble de fonctions natifs à PHP qui sont très pratiques au quotidien. Je dis natif entre guillemets parce que c'est pas vraiment PHP, c'est juste des fonctions qui s'appellent sans importer de classe ou quoi que ce soit. Vous voyez ça un peu comme une surcouche de PHP. Les différentes catégories sont les suivantes. On aura des fonctions natives, donc des helpers sur tout ce qui concerne les arrays et les objects, sur les numbers, sur les passes, ou plutôt la manipulation des passes plutôt, sur tout ce qui est URL et tout ce qui est divers. Je ne prononcerai pas ce mot en anglais. À chaque fois, Laravel propose un ensemble de fonctions simples mais efficaces qui manquaient à PHP. Par exemple, ici, au niveau des arrays ou des objets, on a plein de fonctions qu'on peut réutiliser avec la classe AR pour array. On va avoir first pour récupérer le premier, on va avoir forget pour en enlever un, get c'est pour récupérer une donnée simple et faire un tableau directement. On a le map, quand même très connu et très pratique, last pour avoir le dernier, join pour faire un join entre deux arrays, on a random, bref, on a, vous voyez, pas mal quand même de fonctions en plus qui sont pratiques pour les arrays. De manière plus concrète, pour vous montrer un exemple, ici on a Pluck. Pluck, je l'aime beaucoup. Mettons qu'on a ici un tableau de 2 entrées. Pour chaque tableau, on a développeur qui lui-même a un tableau enfant avec la colonne ID et la colonne name. Et mettons que j'aimerais avoir seulement les noms des développeurs. Donc ici, Taylor et Abigail. Avoir un tableau qui contient juste Taylor et Abigail. Dans ce cas-là, au lieu de faire un for each là-dessus et construire notre propre variable, on peut simplement faire AR pour array, pluck. On lui donne au paramètre l'array sur lequel on veut faire le pluck. Et deuxième paramètre, on y met la colonne, qui d'ailleurs ici, vous voyez, on peut dire name, developer.name, donc il va comprendre qu'il faudra aller chercher dans un tableau enfant de développeur. Ici, en faisant ça, lui, il va aller prendre le tableau et nous retourner un tableau de developer.name, donc juste Taylor et Abigail. Donc vous voyez ici, on a bien un tableau qui a ces deux entrées-là. C'est très pratique. Souvent, c'est quand on veut faire, vous avez un gros tableau de données, vous aimeriez juste récupérer les ID de données pour les balancer par exemple une API REST. Vous faites le pluck ID et hop, au lieu d'avoir un tableau gigantesque de 20 colonnes pour chaque entrée, vous avez juste un tableau avec l'ID. Très pratique. Vous avez aussi map, quand même très, très nécessaire, n'est-ce pas, pour manipuler des arrays. Eh bien, il existe maintenant avec, Laravel vous propose AR2.map pour pouvoir le faire. Et aussi random, et bref, tout ce que je vous ai montré juste avant. En tout cas, il y a pas mal de fonctions. N'hésitez pas à aller fouiller un petit peu pour améliorer votre écriture du code au quotidien quand vous manipulez des tableaux. Après les tableaux, vous avez aussi tout ce qui est manipulation de number. Bon, voilà, pour récupérer des currency, bon, il y a plein de choses, hein, à vous de voir des pourcentages, est-ce que c'est pair, est-ce que c'est pas pair, il y a pas mal de choses à ce niveau-là. Tout ce que aussi manipulation des passes, donc ça, c'est par exemple, vous avez vu que votre Laravel, pour récupérer database pass, par défaut, c'est ça database, mais si vous le changez, vous pouvez le récupérer ici aussi. Il y a aussi les passes pour récupérer là où sont les langues de traduction, là où il y a la config, là aussi le pass pour récupérer tout pratiquement là où il y a le public, vos données publiques, les ressources, bref. C'est pratique au quotidien, notamment le storage pass. On aura l'occasion d'en reparler. En tout cas, sachez juste que il y a l'ensemble de fonctions ici proposées directement pour récupérer différents passes assez classiques sur Laravel. Pareil pour les URL, aussi différentes fonctions natives pour justement générer une URL facilement par rapport à une route, par rapport à une action, par rapport à une asset ou autre chose. Bref, ici on a différentes fonctions. Et pour finir, dans divers, on a plein de fonctions proposées par Laravel. Une très utilisée, c'est la DD. DD, c'est pour Dump and Die. Ça va vous faire un export de vos données et les afficher correctement et puis couper toute exécution du code pour avoir un beau... En gros, c'est utilisé pour le debug. On a la collect, vous verrez plus tard, pour transformer un array en collection, qui est une classe Laravel. Quoi d'autre d'intéressant? Vous avez le no, qui va donc, en demandant sur la librairie Carbon en PHP, récupérer la date de maintenant, tout de suite. Hold, vous verrez, être intéressant quand on fait des formulaires, c'est pour récupérer l'ancienne valeur du formulaire, s'il y a des erreurs à vouloir afficher. Env, pour récupérer directement les variables dans le point env. Quoi d'autre rapidement? Request, ça va nous retourner la request actuelle justement qu'on a au moment où on a la ligne de code, parce que c'est assez intéressant. View, vous l'avez vu maintenant pour récupérer une view. With, pour justement envoyer
Ah ça oui, je sais pas à quoi ça sert, parce que quand ça sert sur les views et sur les modèles, là je l'ai pas de tête, pardon. Mais bon bref, vous avez différentes choses ici intéressantes qu'on aura l'occasion de toute façon d'utiliser au fur et à mesure. Alors, en conclusion, Laravel met à disposition un ensemble de fonctions natifs pour améliorer l'écriture du code sous PHP, natif, encore une fois, entre guillemets. Nous allons en utiliser couramment tout au long de nos projets. C'est pour ça que je suis allé assez vite, parce qu'en codant, on aura l'occasion d'en utiliser. À chaque nouvelle version, Laravel rajoute des fonctions, alors ça vaut le coup de jeter un coup d'œil, même si la plupart des fonctions utiles sont déjà là depuis pas mal de versions.